Andinibulise boma. Into endingayitsho mna kakhulu ukuthi ndiyabulela because andizange nje ndake ndayibona into elolu hlobo. Ewe, kule ndawo endisuka kuyo sinazo inkciyo, but ukuthi xa behlangene beze kule ndawo kubanjena sesho uba ibe i-feeling emnandi kum. And engangeke ize iinkumbulo ezingangeke zize zisuke zizawuhlala zikhona engqondweni yam. And futhi into endiye ndazixelela yona yeyento yobana since sifundiswa apha kule ndawo ukuthi abantwana sibaphatha kanjani, kufuneka into yobana bakhuliswe kanjani abantwana. Yinto esenje uba ngoku endiyazi into yobana ndizayicinzelela kakhulu engqondweni yam, i-focus yam ibe sebantwaneni because ikamva labo ndiye ndeva into yobana lihle, libhrayithi. So nam ndiyanqwenela into yobana noba mnye kubantwana endizathi ndibakhulise, kodwa kube khona umntana oyi-one ozawuyibamba le nto kude kube sekupheleni. Because lilifa elingangeke lize lisuswe mntu, lilifa elingangeke laze lathathwa mntu. So ndibulela kakhulu, ndibulela nendawo yasemanzini. Amanzi mna ndikhule ndiwoyika sendiwaphupha, ndothuke. But since siye kwelaa cala emlanjeni ndikwazile into yobana mandingene emanzini. So andizibhilivi nje, ndimane ndizitsweba ibe ndim kakuhle into yobana ndingene emanzini angaka. Uyabona loo nto leyo? So ndiziva ndihlambulukile okanye ndi-revived engqondweni, spiritually,